Beloved brothers and sisters, good morning. Kablawan tayo dito munggal may sa apo, nimbag na bigat tayo amin. Misom tayo, nakapinpintas ti bigat tayo, nalamiis ti bigbigat tayo, ta sinibugan na tayo ni Apo Dios. So agyaman tayo. Ta di kalman di kamandingan, nenervyos ti tao ta bakagtudo. Nagmisa kami di kamandingan di kalman, anibersaryo ti isa sangkot ti Nazareno ijay. At dadanag dagiti tattao, so magmamanong at tao, ta baka kanod tudo, kat di pa mangrugi ti libot idi. Ngam dagiti daduma, ako nagpigsag pang mati da, awan, agto ang piyesta ni Apo deto, ihanap agtudwan, at paiso. Ang 1:30 ti aldaw, at dakpela dya, Apo, garbis na kayo. Diyos ko, kasya mo pa na mo di dyan. Pero anyway, ang reklamo, nagtudo. Teka na yun ko pagsasao, awagan tayo ti Tudo, tatagtudo, reklamo tayo, masapol tayo ti Tudo, masapol tayo ti Danong, tanawang mo ti Tudo, nadaka di nagtibalay mo, kas kalamalingling ta, nurumwar ka, mat kas kalamay tuntuno. So, agyaman tayo kan Apo Diyos. Agyaman tayo pa kan Apo Diyos, iti makaumanay apigsa, ngayon pa ay nakada tayo, tapno makapag-atendar tayo, iti dahito nga nasanto na misa. And at the same time, let us also greet our brothers and sisters who are joining us with the live streaming through Facebook. Naimbag na oras yung aming kakabisat. Tinay din nga aldaw, rambakan tayo ti solemnidad ti Corpus Christi, meno solemnidad ti bagi kandara ni Apo tayo Meso Cristo. Ito simbolo na, iso di makikita tayo, maniti tinapay, suniti arak iti misa. Ito simbolo na. Pero kanya, napinpintas siguro nga ti Corpus Christi nga pakakitaan, ito kas lang realistic view kuma ti Corpus Christi, bagi ni Cristo, kada di crucifix. Crucifix. Kasi at the jay, makitang ti bagina, makitang pa iti dara na. Kada di man tinanamunganayan dete Corpus Christi, dete namunganayan dete araramidan tayo ng sakramento, na di bagi kandaran ni Apo tayo Isu Kristo. Nga di jay panakay sakripisyo ti bagina, kanda di panakay panagtudtud dete tara na, di jay itinamakawanan ti Diyos ti dubong. So nga napintas na realistic view or iti literal view, kung manggayam, literal view of the Corpus Christi is the crucifix. Kat ado dagiti paspasamak ti misa. Iti seminarista akpay lang mapanubusan kami at pakumunyon iti diakono. Pakumunyon kami. Tanda ti bagi ni Kristo. Amen. Tanda ti bagi ni Kristo. Amen. Tanda ti bagi ni Kristo. Thank you, Apo. Something song. When we receive the symbol of the body of our Lord Jesus Christ, kung nandiyan pa di mo na siya sino man nagpakumunyon, tanda ti bagi ni Kristo, we say, Amen. Apay, Amen. Kasi mamati tayo, Apo, awatak, dahito yung simbolo ti bagi kandara na, mamati dahito yung simbolo ti bagi kandara ni Kristo. So nga, Amen. At nga, thank you. Dapat dito, kakasarno daduma, Diyos ko, dito kung kuna, naming kata, nadaduma ti tako sumbraglaan ti simbahan, important days, kasal, binyag, libing. Pagkomunyon at kasar, at sumbangir, lalaki kang babae, tanda ti bagi ni Kristo. Nakarakaroon ti lalaki, tanda ti bagi ni Kristo. Mulagatan na ka. Nga ka nagduduma, dapat ang pamumpunda, kung yung kaagmisa di balay tinagminatay, dati nakasagana, kan mayat nga umawat ti komunyon, mabalintek pasamo Apo ba? Apay, hindi dyan. Inosente nga tao, Apo, pakawan ng idang panalunduma. Dati, amo tayo ti misa, di tayo amo ti kayo papanadyaw, awatan tayo ng sakramento.
Dapat iti istorya da idubing kami nga dagiti iti away akat gapon ti misa iso may isang kataklan nga okasyon. Iso nga no at da misa ti away tani dun una na talagang atendaran kita tao matipurpur. Nagtangka dagiti kanok kudo nga kumunyon nagbarkada subsiputan da di mapandag pila na ti pilpilaan da. Napanda siya ili na kimisa. Nainta makimisa ko na nakanabat, nadanon da ano di sango ka. Dete pagyan ng tibendita, ni mo, bagas na dito yung pagalanan. Inigup na kanon, di bendita, di gumula tinabatin ko na nakano. Hindi ko, napanda nagkumunyon, ano tapigpilaan da siya, ko na nakano. Talagta na, marbarang na ayuda, ko na natamot na, napanda nagkumunyon, tatandi umon na, na bagi ni Kristo, amen, amen. Ika namot amo, nagapunta amin, tinagan ni tatang na, ay nagan ti tatang ti bagata. Bagi ni Kristo, kuna na kano, Pedro, kuna na kano mo tan, tatiyang muna, nagan ti tatang ti ibaga. Nakadod doon, nakadod iti experience, tinasanto na misa, lalo dagiti papadi, pagsaludsudan niyo, dagiti tattao no dadumag, lalo dagiti kunakon nga inosente nga makimismisa, di daam mo ti ubraan dati unag ti misa, nang nangrunalangan ti panagkomunyon. Amo yung pwede ti style ti magkomunyon no daduma nga, di ba, may palubos mo tan, di agkomunyon ti ima, bagi ni Kristo, kung na di padigat, agna nga, itaya na pwede ima na. Pangipanampay tagta. Ano tuwa sa giniwan. Kung kuna ano nabuslong ka usya brad kung kuna ano tuma. Aya ado di tayo ngamin amo kay papanano da dumang dete ipalagip ko dete usya nga awaton tayo isu tinay taklang na konsagraran a simbolo ti bagi ni Apo tayo nga Jesucristo. Kuna na nga rod, aramiden nyo dahitoy apangilaglagip yung kanya. Isod ka po na nga itinasanto na misa, lagipon tayo ni Kristo, lagipon tayo dito pa nagtutuog, na dito pa ng sakripisyo na tibagi gandara na. Tayo di mauding arabi, ipanang rabiin na nangalat itinapay, pinispisi na, inted na kadagiti adalan na. Dahil ito'y tibagi, kuna na. Kalpasan na, nangalat ti kalis, kopa, inted na kadagiti adala na dahil ti kalis, ti dara. Iso di tilaglagi po tayo tunggal na santo na misa. Nga di mauni nga pa ng rabii, kundi di pasamak iti bantay kalbaryo nga nagayo si iti dara ti Kristo iti krus, day jay ti malaglagit, iti daytoy nga na santo na misa, day jay ti mapaspasamak, iti daytoy nga nasantuan a misa. Isu nga nakadadaeg tinasantuan a misa. Para kada tayo nga ICFC, Aglipay Memorial Church, nakasansanto ti misa tayo. Isu nga mabalbalin ti misa tayo nga ICFC, padilaan ti ICFC, wano obispo laan ti ICFC, iti mga no, haan nga mabalin ti sabali. Pag sermona man ni Kastoy, sa bali mo't sekta na, anang araw. Di ba? So, hanggang po na ba nga, naging seminarista tayo, handa nga mo pa nagbasbas sa ti other school, no ijay seminarista, tapno maisuro kadakwada, tipod no kay papanan, tinasantuan a misa. Ay, kadagin nagdo mga tayo, tsaka mo, lakit kitaan tayo, pagpampanunutan tayo, anang araw, ti pagpampanunutan tayo, ti dahil nga solemnidad, ti Corpus Christi, damdamag, komunyon tayo. Dahil tiramrambakan tayo, komunyon, umay tayo umaawatan, ti sakramento, ti komunyon. Apay nga awatan ti sakramento, ti komunyon. Kinidag na ka diti kay abay mo, diningkal na tayo sa kamintag. Haan? Awatan tayo, dito na santo na komunyon, kasi mamati tayo nga iso ti simbolo ti bagi gandara ni Kristo, and symbolically, we are receiving the teachings of Christ through that sacrament. Nadagiti panurusuro ni Kristo, awatan tayo symbolically babaan iti dayta nga ustya,
nga nakonsagraran iti maysa nga padi. Tahan mo't nga mabalihan nyo mo't mabaling nga konsagraran deti tinapay kan arak. Urepe alaan nyo DJ libro, basaan nyo amin in toto, itayag-tayag yung sinan padi. Urepe nga tadag ito'y upat ti mangitayag, maan nga makonsagraran. Nasantuan, DJ nga suos siya nga awatan tayo. So meaning when we receive that, we also receive Christ. Ag komunyon tayo, awatan tayo mat nga rod ni Kristo. Ni Kristo, agbada tayo, agbalin nga tabernakulo ni Kristo. Iti kaoti unag, tibagi tayo. Di ustya nga awatan tayo, nasagraduan nga ustya, agbalin tayo nga tabernakulo. Nga rod no inawat tayo ni Kristo, masapul nga rod mat nga makita ti tao, nga ni Kristo adda kada tayo. Babaan ti sao, babaan iti aramid. Kano dadto maagkomunyon tayo, makiplinastik tayo, mattipada tayo nga tao. No dadto maagkomunyon tayo, uyawan tayo, mattipada tayo nga tao. Agkomunyon tayo, saotay mo't nga saoti sa bali nga tao. Di ba? Agkomunyon ka, no nakatalikod ti karo, padang nga tao, nagadumod gayang ti sasaom. Kasi nga rod kinasayaat nga addakin ka ni Kristo. Kasi nga rod nga adda ni Kristo ken ka. Di ba? Agkomunyon ka, man nakiapa ka, agkomunyon ka, chismosa ka. Agkomunyon ka, magpadpadakas ka ti sa bali nga tao. Agkomunyon ka, aging kukuna. Agkomunyon ka, di ka mag-amo nga ayatan ti pada nga tao. Kat addakin ka, awat ka nga awat ti komunyon. Dapat rin dumakat, nagiging mga parokya, istoryada ka, duwa timisa na ka, duwa mamindo ang makimisa, mamindo ka no, matagkomunyon. Ako, napsugal. Pero beloved brothers and sisters, when we receive the sacrament of the Holy Communion, the sacrament of the Eucharist, laglagi po tayo, Apo, awatan ka, tulungan na nga agbalin anapod no kapasurot mo. That's why when after receiving the sacrament of the Holy Communion, no nakapag kung si uulimag ka dagiti tugaw tayo, agkararag tayo, parintumong tayo, may agkararag mo dadto, ano ikarkararag yun. Ito personal intention. At the time para kineta, nung nakaawat kayo ti komunyon, agsubli ka dyan tugaw mo, agtugaw mo, agparintumong. Hindi baga tayo. Haan nga dito, at ang pinili na duma ka, napanda nagkomunyon, yan mo. At ang tadila na pa'y kaangkat. Di ba? Naawanan, ito sagrado nga komunyon. Let us remember, sagrado, de Diyos siya, kung kuna tayo. Sagrado, de Diyos siya, awatan tayo, simbolo ni Kristo. So, ano, inawat tayo, masapol at biyak tayo, sigun, ipanorsuro ni Kristo, kakabisat ko. Dili kita pintas nga pagpanunutan tayo, iti dahito nga Domingo. Taadong ka nagiti komunyon, di da maawatan. At kung komunyon da, di damat maibibiyag di siya komunyon na awatan da. Apo hang kami nga perfecto, yes. But every time we receive the Holy Communion, let us also make sure na dito yun, kung manang to pala, agbasbasol ka nga, dumanon di pagkomunyonan. Ayan? Dahil tinapinta sa pagpampanunutan tagalapsat. When we receive the Holy Communion during the Mass, awatan tayo ti simbolo ti bagi kadara ni Kristo. Isu nga mangted iti biag nga agnanayon kada. Ti mangan ti balasag ko ti uminom ti dara agtaeng kanya. Ket agtaeng akmet kenkwana. O dinaggasat tayo magkumpungunyo. Nagasat tayo makalkanag kadagiti sasao ti Dios. Taagtaan tayo ni Kristo ket tada tayo maaglipayano deje ustya nga awatan tayo. Simbolo pay ti pamati tayo. Isut gapu na ngano agdamayat nga umawat nga haan nga nabunyagan nga aglipayano. Ited ni Apo padi ti komunyon ta kayat na nga i-share dete pamati. Ngayon makipamunpun ka dagiti dadto mga simbaan kat ay nagitinlaan nagbunyag dito nga simbaan ti agkomunyon kuna di padi. Ngayon no ti padi ti aglipayano amin nga nakasagana ken mayat si tutulok nga umawat ti komunyon mabalin niyo ti umay.
Taditig bagi ni Kristo haan tayo nga imot. Urehan nga nabunyagan. Ure sa balik pamati na ito tayo ni Kristo kadakwada. Han tayo nga ikutan tano at dalagan ni Kristo kada tayo. Di tayo mo't amo nga i-share ni Kristo. Anat serbi na harap. Ito yung tigitay na imot. Imutan na din, iduldulin na din yamanan da, bubuutan na yamanan da, awan serbinan na yamanan nga da kadakwada. Kat ni Kristo nga yamanan nga at da kada tayo, pasapon nga iburay tayo, uray siya sino. Iglesia man, sa batistaman, baptisman, ito tayo ti simbolo ti bagi ni Kristo kadakwada. Si tutulog dalakat di nga umawat iti dayta nga komunyon. Ta i-share tayo ni Kristo, i-share tayo ti pamati tayo nga aglipayano kadakwada. Sumaang nga duming-duming ti panagkomunyon ti simbaan nga aglipayano. Kaya, kadete komunyon pa, amo yung dete agbugbugso. At dati misal kat ko na nagat biatikum. Dati agbukbuksot pagkumunyon, dati matdandanin matay pagkumunyonan ti padi. Di ba? Kung na tayo, dahil titinapay ti biyag na nagdapot sa dilangit. At biyag kumangag nanayon, dagiti umay umawat, kan mamati, kan kuwana. Kung na rito tayo, ti misa. O di ba? So meaning, no nagkumunyon, dati may isang tao nga masaksakin nga nganin, mapanan kan patay, biatikum, meaning balon nga agbiyahe. Biyahe. Balon nga agbiyahe. So nga nagpatag, natay tao agkumunyon, sakbay ko mga agbiyahe. Tapno maawat na kumaitibiyag nga agnanayon, ngayon ka rin ni Kristo, nga inawat na. So po na nga, agpakumunyon, ti madina mong aminin ko, dete, pag-ayabantay ti pati nga mga ikararag, dete, taong ka, dete, sakay sa angas na. Kasanong nga pagkumunyonan ni Apo Padi, baka na-shoot na ti gusto niyang iwan na nagsutanan, nagsatanan, nakabasol ti Padi, nadaras ti biyag na. So, I experienced once, hindi dyan ako na kabarbaro at damok na mapan. Kasday, pagkumunyonan dete, bakit na talaga makita mo sa angas na kaanuan na udi nga nakimisa ni Nana Auntie ko na kinidyaga ewan na bayagan ako. Madi kami makamismisa ta adayo dito ayan may paiso adayo at kurba ka magko nga talaga asla magic sarap nga ipang ko ding iwan ni Nana. Tapno laan at kumunyo na manang painumong tapno sumurag ko na ayat ko laan nga mapagkumunyon dito bakit taamok makikita idin nga mapanan. So gapuna nga dito usya pa nga kabsat patyan tayo mangtagbiag na agnanayon kada tayo. That's why when we receive the sacred host, we say, Amen. Amen. Sapay kumatikay ng asawad, tamaawat kung tumad, itibiyag na agnanayon. Ya? Dito kay papanan, iti komunyon, ti usya nga, awatan tayo tunggal misa, at sapay na kumatay, di tayo ito pa ng ramba, iti solemnidad, ti Corpus Christi, at baliw kumamot, amin ti kapanunutan tayo. Kung nadagat, apo na kami nga ron nga, buy-buya. Buy-buya iti Facebook, mas di ka mo makapagkumunyon. Kung agawit kayo, may kay to'y, pagkumunyon ng kay takul. Akong ko naklag, agkumunyon kay to, nung maka-attendar kay timisa. Kaya, importante, makimisa tayo, o awan tayo man physically, agkumunyon tayo to, tun makabailan tayo, iti agatendar tinasanto na misa. Tuntuloy tayo nga ron kakapsat, iti dayaw iti Apo.